ma non va a sarare come ma mare di bravo che te per fuoco per lui ho ben per metà vai da tutto men ah però da meglio tutto pe drink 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 e to e to da ma da mia mina ne qua tu e mi che nai di te da ma mai dai da dai con tan man tong wan man tong wan da la ta mai te da mai che che wa man di ti te ta da da con tan man ne to tan tan man man rom khan man mai wai ne rot mai mi nang man mai mi na
salário atrasado. Ah, eu não tenho mais pra onde correr. Já fui despejado, o banco levou o meu carro. Agora vou conversar com ela. Será que ela vai me querer? Agora vou saber a verdade. Se é dinheiro ou é amor, cumplicidade. Eu não tenho carro, não tenho teto. E se ficar comigo é porque gosta.